Halo guys, Febri di sini. Di video kali ini saya bakal ngebahas tentang obat-obatan yang bisa membantu untuk mengatasi keluhan batuk berdahak nih. Khususnya untuk orang remaja dan juga orang dewasa ya. Nah, kita masuk ke obat yang pertama. Di sini ada obat bernama Bisolvan Extra nih guys. Ini bisa membantu untuk mengurangi keluhan batuk berdahak kalian nih. Untuk isinya nih sebanyak 60 ml ya. Terus rasa mentol, hanya ada satu varian rasa. Untuk aturan minumnya sih bisa kalian lihat ya. Di sini tuh dijelaskan untuk anak-anak 2-6 tahun 3 kali sehari 2,5 ml per hari guys. Terus ada juga untuk anak-anak 6-12 tahun sampai orang dewasa pun bahkan bisa ya untuk minum obat sirup Bisolvan Extra ini. Cuma untuk rekomendasi untuk anak-anak sih saya rekomendasikan untuk minum yang Bisolvan Kids ya. Memang khusus untuk anak-anak guys. Nah ini dia untuk kemasannya tuh seperti ini. Kita lanjut ya ke obat yang berikutnya. Nah yang berikutnya di sini ada sirup bernama Komtusi ya. Ini bisa kalian lihat untuk tampilan dari sirupnya. Ini juga bisa membantu untuk meringankan gejala batuk berdahak nih teman-teman. Ini lebih cocok ke orang dewasa dan juga remaja ya. Nah untuk usia anak-anak saya sarankan untuk minum yang Komtusi Kids ya. Memang khusus untuk anak-anak itu guys. Ada memang. Nah kalau yang ini tuh lebih cocok ke remaja dan dewasa ya. Nah untuk pemberian dosisnya di sini tuh menggunakan ukuran berat badan ya teman-teman ya. Contohnya nih dewasa dan anak-anak dengan berat badan lebih dari 40 kg atau di atas 12 tahun ya, itu 4 kali sehari 2 sendok takar nih. Nah, 2 sendok takar itu kurang lebih sekitar 10 ml ya. Jadi untuk aturan pemberian dosisnya kalian bisa baca dan pahami ya. Karena menggunakan ukuran berat badan teman-teman. Dan untuk tampilan dari sirup Komtusinya itu seperti ini. Nah, ini dia untuk tampilan dari sirupnya. Kita lanjut ke sirup yang terakhir di sini. Yang ketiga ini ada sirup bernama Decadril teman-teman. Ini juga bisa mengatasi dan meringankan batuk berdahak ya. Untuk keterangan lebih lanjutnya kalian bisa baca juga ya atau mungkin bisa di screenshot. Nah buat teman-teman yang minum obat ini tuh jangan sambil berkendara ya. Karena obat ini tuh bisa menyebabkan efek ngantuk teman-teman. Nah ini dia untuk aturan minumnya. Dewasa ya, ini 1 atau 2 sendok takar tiap 2-3 jam. Nah, selebihnya teman-teman bisa baca ya. Ini juga bisa digunakan untuk anak usia 6 tahun ke atas nih. Ya mungkin pembahasan tentang obat-obatan yang bisa mengatasi dan mengurangi serta meringankan keluhan batuk berdahak cukup sampai di sini ya. Jika ada kritikan, saran dan masukan bisa tulis di kolom komentar ya. Jika ada kekeliruan juga mohon maaf, mungkin bisa diperbaiki dan tulis di kolom komentar teman-teman. Karena di sini kita sama-sama belajar dan berbagi pengalaman ya. Sekian untuk video kali ini, sampai ketemu di video yang lain. Febri Vlogger di sini pamit. Thank you buat semuanya. Bye bye.